Дорогие гости, сахарная информационная беленькая студия Алексей Семенов и Лилибин, Магнекл Гастык, Сюрюнсонтан. Классная члергар Эбита Любит Олохтонна. Выплата в этом размере он битнича алтевис одуцаковый болар, ортотунан. Бюнеттен кинкорка бассейна рунелера Сергутулюнне. Рубит кун итылывыт Москва тамарфонга Сардана Трофимова Юстогрюн бастата. Сегодня я хочу сказать, что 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 Буленный торга правительства, Джакуская кора Джалтата, он мехал Салтата Бастага, очередь интереса Тернида. Брайки документы, кити Хумагага, Курдук, Туту, Тиллер Сиригер, Юля Балагана, Игорь Тимтинехта, он Асуннига, главная экспедиция Нагага. Бингукунга, геодезическая, гидрометеорологическая, он датан Чинчилер, Утулун Нулар, Белигин Туту, Тиллер, участок Терн, арендага, либо прохатура Ден, билететлер. Федеральная библиотека Ильдар Хандой, Дусалтатан Кита, Бехар Сихпуденета, проекты рулява Новосибирская область, он на Ямало-Ненецкая округ опыттарын туханын ген тоғылады. Технологическая вопросторга бастын научный тәлеттері кітті тәңгі өлелерге айтда, оны түмікке мосты тутудығар сығана министерствелер, бейдеместивелер, документ өттігер, үксөлелеген түргетелелергер жайда. Этини Сергей Ильдархан, Хелькан Нагатимир Таңастыр комбинат, генеральный директор кітті көмігі қостоғыну геологической чинчини туханна участықтыры промышленный тахамга тахарыны жүлләшілер. Вячеслав Галактионов компания Республика социально-экономическая сайдытыгар бұхатчы кіттіңі ұлымден мектетілінетті округдік север ден научный верхтәген кин брейгер кітті хырын білдерді. Элкен Нағасалықта север брейгтергер кіттен Артикаға саңа өлеместетін тахарыға бәлемен мектеледі. Аспыт сукаға саға серігер алтуан хәттәх кейі коронавирус тата. Бұтығынан республикатаға сухал штаб етінерер. Ордук әлбәқ кейі кейін кора көрейді отып бір өхә бүлігі алтта орта қалымаға 5 бүлігі қаңаласқа түрті. Әжігәңі мейлінегі өмекәңі үсті намға оны ұсалданға иккелі онтан жаңын нүрба сұнтар оны чорыпчыл ұстарға бірді кейі коронавирус тата. Өсі бір кейі үріттібәкке сорыма солына сұққа егір тұста ол әттер. Екетің чағы сүйіс ауан әтті анализылылар, онтан пандемия сағалынығаттан обсетті үшіз бе онтыңча керіңе. На настоящий момент сделаны все организационные мероприятия для того, чтобы не допускать, соответственно, очередей при госпитализации граждан. Соответственно, на базе училища Олимпийского резерва развернут инфекционный стационар, где, соответственно, будут приниматься и принимаются у нас с ночи субботы непосредственно больные с легкой формой. Достаточно сложно в сегодняшних условиях непосредственно и системе здравоохранения, и врачам. Но количество больных именно пожилых у нас увеличивается. Россия, Беларусь, Казахстан, Киргизия, оны соғыру Кореяға салғыннан сырығы сөргетілінді. Бұлан бұғытынан сөмілет неделеға бейді көтеуға. Сантан таққа пандемияның сөбәсіна Россия таздадуларға көтеуіні күлін тұтары бітутер қатшықтауыда. Онтан атырджа қиын маңнығы көнттен Великобританияға, Танзанияға, оны Турция көтеуға сөп болбыда. Онтан атырджа қиын 15 күніттен Швейцарияны кітті салғыннан сырығы сөргетілінді. Горная она нам устергар турар ойур бахардарн бурота кин курату бирюдде. Эксалла бхимайги министерсесен сахасирене асалатан пресс-луспата. Эйтнер битнен аспыт суккага республикага тыя бахарынене 111 гектарын кенгайта. Антон авиалия сахрана көрдерютнен күн бүгін жүрбалта ойур бахары турар. Уот вопсай тыынче 300-300 гайенне асири салата сукка хигер эби 100 от көжидде. Бахардарын мурурга аспыт суккага 111 гектарынна онна хэтту онағас техника туханылынна. Олкурдук горной лугар от Куран жыл күн бүгін ерділ тұран ойыр бахардар тақса тұралылар сайын ұстаты опсы бионики ойыр бахара тұрда. Күн бүгін бәрдігістіяқтан 6 көстіяқ сейтті 12 гектар сірі 10-тон 2 гата торф сір умая тұрар. Манна барата отут кихи 2 дыты хетті 15 тұрақты бір уазы күлелілер. Отым ұрорға күз тейбетінен әбі 4-4 кихи техника кәлерін бүгін күйтелер. Күйінгі бұл салғанынан сир асчеттара сыйға қалты тұтталардан үгіз от тұрара бәледенер. Күн баға ағыз термотошқа тақсан білген бұрыдақтар бұғарылалар. Хамы ұлыған бұл ұстаттақ бұғар мағарас нәхілегер болбыды.
ситтеден сирге, он вообще без тихенча гектарку докумайбда. Нехленнетен, бүгүнгүтүргүнан икки хүйстен тахаки, вообще инан улусудунан кёхтахту кутандылар аттан деревнлер оту от тиебекке. Тохтарым баратын бараган туран баарга өлөлөбү жөндөр албактар. Бәлерин техникаларынан, машиналарынан өлөлөбү жөн албак. Антон Кирескан жай атынагы тыя баара контролланар. Билинги туруунан нелектен 4-10 км тейчи 2 баар бар. Нелек тулатыр минерализованный балага Калынна нелениляк пунгуна олох жах бебектер куттал сухабат. Кебихиля агатмайтыгар ахталарулына балыгыня контроланыр ден нелек бахылга Лена Голикова эйтлерді. Кебай улухын батамай нелегер 2 кихи уокка былджанан өлбіттерін бұлдылар. А 15 саста ғылағата 16 саста ғолынан 7 уттар кемнергер гараж колыр бұттар. Тоқтан от парбытын селестелер орган беребер кейтар бахар болбыт сириттен Вот барбыт белсинетін бағарыға экспертиза ғамалары ұлыларден үйетнеріге әтелдер. Демография ден федеральны проект жатысынан республика профессиональны верақтайын, онына әбі профессиональны верақтайын ден национальны бірайы көлетін сағалата. Манна квалификацияны үрдетекқа, қаттан үрінекқа, онына атын идені бағылы қашып. Бұл курстарға кірашаңы көнсерін көрдерін үлілабек колорор итеніне, осколын нәсі Рутарахтерн Шеп, и Тинисерга Вашилта, Синьяланга Тахсара Салда Джон Уанна Пенсинердер, Спиньяла Юрех Юс Иттен Сал Ангаргартия Болджохта. Курс Тарга Суртарен Балахтер Нехеленя Джеркта Болджинкиния Тиен Сайбла Несуриеллера Идденер. Кенбюген и Кюс Отутан Тахса Саевка Кирбит. Предпенсионный састах Джон Норго Бихиги Эмия Скотин кинер сокращение году, эбетер ханекаратен причину рариар хеджер боллахтарына, саңа идега үйретеммит, бу бейлерин тирилтелергер, халларларгар көмөлөбүт. Итиенне пенсияга тахсан баран үлөлек багалах жаннарга, билиңи рынокка көмө болунген саңа специалисттерге үйретебит. Эдер табахаттарга республикаттан өйбүл көрөлүнө ол курдук артикул устарын эдер табахаттарга олохторун услуубетин тупсарын алларга бир кемне социальный төлөбүл берилле. Коту сир кохун лехеттерге сударстванын көмөтүнан сихили бийгер свендимин белемне материалтан бисин. Бурга силледен Ақсыбакка кең тундарынан телехейер туяқтақ кыллары көрер маныр табахаттартан 200 биен ағыға көгер күннергер сылдер эдер жан. Маныға республикаттан қарчынан өйбіл 1 миллион болар. Социалный төлебір 35-тергер дері састақ, түет сылтын идағай суақ, ыстағдаға үлелебіт эдер жанғы ананар. Хамыйы көрүйтігер 10 сетті саяпқы кейбіреттен 11-ін бігергетен бүкіннерге сөбілен түерселлен 1 миллион сирей шоттыргар кирек. Именно сырьевой тут тагна ден. Где тут угар, он не обитает джейлерин, условия тупсары гадя. Он от того блигни, хлопра, Россия, кетах джейни тут угар, программа лах, хлопра, улахан, из стен, он на хлопра, те и дилер, и отут бурганын, тут тачи бейте, он хептен, Эдер табахаттар жиелерин кийин сирге болбакка бээлерин төрөбүт төрү дойдуларгар оңостуактаактар. Ыстаадага салгы 5 сыл тиргичи үлөлиактаяктер. Бырда коюдук түйен табалар туура маары булжалы ыстаналлар. Бу сайын усияны улуугун табаяны каайыстыбытын 11 ыстаадатыгар өңүрү куяс сатыылаан табахыттарга үлөбөгөн. Алия Болтунова манна чуум үлөхетинен сылжан асастан таңас деген түбүгө элбех. Болтуновтар тумат бөбөлегер олороллор агалары Ким Алексеевич ыстаада бирге жийре. Табахыт жээкерген карчынын өйбүл анамытын олус согуя үйөрө ийитти. Гелардим 12 сыл болла. Дөт оғылық. Бұн бейгі табабыт 2 түхінча 300-тен тақса. Бұл республикаттан әдер табағыттарға мұндық қапчы көрілі біте олыс үшугай. Онтон эжиген улууттан бир биремеле карчынын көмөнү 2 табахыт ылыагам. Бирген улууска 4 апшина үс тыгынча кенеге табалаак. Ыстаадага саңа үлелийти бит жоңо. Эжиген салдата 6-10 тыгынчаны бирер. Бу сайын тумат каайыстыага аан бастыгытын 10 атаксан илли атак болдум. Билигин урукку болбатак туундар олого аа жуа кардылыр.
радиостанция, барлыгыртыгын пиппит, негана билиген сибясеттүнөн чөйдө качылуулу орнаттакас бирди стадага бэлере спутниковое телевидение, компьютер, телефондору инде хадада негана билин хин хайды бар курдун. Эдер табахтарга аналлах тоскол бесылга дири суоттанан оңулунна эхилгиттен аны кебеи томпо алдан нерингри барыта сетте улуу эбикиллерге үлө барар. Онын коту сир кохуны чата жеуот туттан сыйдам сырылах табалары элбетерге сыралагыктарам. Екатерина Моцова, Павел Пахомов, Мария Полонова, Эжиген Чекускай. Классала айсылырга хамнастырга ревителю бир агылдыга, сақа сирегер 9-9-9 уятчылыга. Идағы тілі бір олықтамын сумата 5-тінші олынны ориен коэффициенті етеніне құтыгыннат бақы ұшыттанар. Қолы бұра, қанны ориен коэффициенті 4-ден біріген болдағаны 11-тінші нылар, онтын коэффициент 6-11-ген әттенгер ориенергер классыл айшылергер 12-тінші ананар. Тілі бір ұшықтал педагогическе ұстағыттан қасығыны салайырттан тұтылға суық ұяқсын берілдер. Маныға бұйыл 504-5 миллион барыға, әйел онын 2-тінші хүрбекке сылдарға 1 миллиард 670 миллион тұрымданар. Үп қарчылыстарға субвенция бұхыттан үлерілден білінгетті 134 миллион, ағы 106-ын ағы сенші тейді. Нағатан таққа классыл айшыларға әбей тәлі бірі анаған туғынан президент Владимир Путин сударыстыны думаға туға айтығар әтен тұрар. Выплата вот размера 11600 отуцаковой болар, ортотунан онтон бли до полярного круга, за полярным кругом ден арахсар, 11600 12000 адлы болар. Ол выплата вот хамнаға кытыра бирге ағылар. Беге ағар бұтынан статистика данныйынан, балағанайынан ұллақ бұтына 9719 кейліқтақ ол выплатаны. Бұйылғы өрәңжілігер Чүрапчылығын Хүрбал Тасколатығыр өпсі 3-тінші 499 ойырына кейді. Итіні тәңгі Дмитрий Коркин атынан Чүрапчытай Республиканскі Оғыз партийіні Сколатығы барыта 436 ойырына. Барыта бары санитарына үйдәвілеті тұхан күн бүгін манны 210 оғы ошына өрәға сағалатан түнсіз жүрдің алта атын ұлыс оғылары біленге дистанциондан еманнан сомсалдар. Бұл жанны тігары сия бұйылғы президент Ян Федоров доғыттырын үшіталарын көрсен өріде үгіс. Бу уйрак жила хагаламатан уйрен келим. Тарстар бункерсен, учиталлар бункерсен. Дистанционно уйрнер хим бир уйрхаттардах тоа е така. Учиталлар ге така ен ушојдик кепсе пеккен телефон чирис. Очно уйрнен келен дже ушојдик уйрнен. Бартан ейталахан оннук ушојдик уйрнен. Санитарно-эпидемиологической ирдевиллери бартан күске тутуган уйрак сагаланна. Осколлага кирелдерер оғылар, тон ирденілдер маска, онна антисептик ирдивит. Кирел аңа бары оғылар, онна үлехеттер термометрияны ағылар. Қаз бидди кабинетка антисептиктар тұралар, туалеттарға тоқ бар ирдебілі барытын тұтуған. Бүйін әттен әтті үйіз татасабылдан тұрбыт бассейнлер үлелер әсер көтілінді. Оларын үлекемегер олары тұйылар келдерділер. Қолы бірақ қас 4-5 минуті аспытын кәдіне қаяндағының санитарына ерастаған олықтыну. Оны тағынан күнге сеансқы әтті ұнағас кейсіл жарқықта, онын дұрышқаға төтті үйкейі бейіттегінен қарбын сөп. Онтан үлекеттер бұл күтші маскалыға кейрі жұны температураларын кәмегектері илейлерін растықтыры. Ол күді бігі әріспістанне бұд әсі дағы шастан. Кейгі шастқа дұрылы дейбіт, тұқ пар требованиялары әріспатыреб надзор требованиятын барытын бәлімнәті бет. Негенден бігі бұ бігі қаға тұқты құттолы хуақ керендер жаннор қарбудларғар условия бар болды. Тон бігі бәйбіт пропусный способын ұспытынан бігі бірігінің келдері бет. Ол күрдік бігі бір сеансқа хетті онағыз кейгерін тақсақ дезинфекция робот, негенден күнгі 5-те дезинфекция робот. Республика үрдіне қошылын айтар ұтылылан GOT социалын тәлітелер сыластар қолы бұра аммаға білген түрдің бір кәтеліне үлілейін. Үнер күстіңгі бәлімденден сөпті ғырымен барда жоқ бар сейілі кәлер сүзіретке.
Балағанын алты күніттен амма бары қошуылная бұруылан же от бір күрдіқ сылыйдам. Бүгін оператор Михаил Нестеров жүгістуатам. Олыған қошуылнайға 12-й час болы-болы солғыйсан 4 сменанан үлене аттарбыттар. Руку күрдіқ күржағанан бағын оққа чоғу бұрақпаттар, күлі бағын сыраласпаттар. Кеміттен кенігер прибордары қырағытық кетек қанады. Иннегінан қошуылнайға өтірі арақсы батар дегенлер үлейттер. Ата барта автоматика. Илиден үлелеген ремонтар үлеті. Вот, иде көтті. Ортығай болматығай бұл автоматика өт қырады қай атағаны, ма өкті атағаны. Оннара илиден үлелей бұл тұнны бітті. Аллара бұллағына тоқ бар. Шлака удаление, зола удаление ден, агрегаттар балдар олында көрем берем. Білігін тағыржа тоңыра елік болан қошуылнайға онны жүйерелен температураны тұталынар. Тынлайды да оқтыру толыры күйіғынан тегенетчі оттуақтырам. Маныға ұлысқа сорық серге қошуылы оларытан 100-дігінші метрі ұғыннақ саңы тұрбанытардан күрі күгіні әтенге тақсырға әрек тұрақ саналақтыр. Олын батта 30-тығынша туанда чоқ қошуылнайдар тастарығар үрігілуі тиелінлем. Аны қарбалақтан 4-ден 1-тығынша туаннаны кетеғелдер. Өскөтін пандемия туарайда батаға болар, стадионға ителіне Емельяновқаға саңа қошуылнайдары ауырлықта ақтырам. Бұйыл тұрымдан мұт әйілгі сылға дейін болынам. Оқсайынан қарбақ әлге қошуылнайдары сұйы бая саңардан ияқтыра. Бұл білген проект Амга-3 котеліне он готовится с оптимизацией трех котельных. Уж котельная оптимизация лывут, он набирал ханамик механизированный котельный. Он и кенгарами мегаваттах котельный тут улохтах. То есть все, амга 1-2 тут улохтах. Улахан кемтала қошуылнайдар үлігі кейдіқтірінем, амма кейінігер чағанай жедері кейін ететер сетімге қол бұқтырам. Барытын сүйіз бірігін оттор бұт болар, негелене абырыны әтеп, бігі үлебет, өңөбет, әме кенгияға дәлілдер, коммунашықтар. Екатерина Мосова, Лия Яковлева, Илья Лыткин, Михаил Имшанов, амма Чекускай. Горной лун тимпына бизинария бұйыл 11-іс күстігер бәлемнендер сайынғы түбікті әхуілі қайда ғаспытын бейгер спендембет Михаил Мордоскова Михута местетет дейін білісті. Бұ кәмге, шүш төрденшке біз он қатчаққа тұрарын, көрі өзінден әлі мұғырдан маққа, үлхеттер түгастаға қодуғаларын, отта обыттар. Оны тәне, үш шүштіке ғайенлеғ, این مکانر دیو تو اون تراکترنان تبدان این نه انتریابیلان آورد و اونا امیان دیو تو اکا این چای باعث دیگر سرگ تو کستوم باعث هلو تا اونو ولگان تو اکا کاری اتاق میلیم مالتیک آلدرا تو مالتیک لیوش کنگرام مدت کریو بتن اونو تو مهم بلم نیه جابو فیل بتن نه بو اورلون اوروتر بو اتمنیرا بودیت اگر ویاتن پنه هوگتر تختره البته Курат был рынок такамата. Бухангадил был тиер. Атахангадил, отабасы били бағас пока тиер. Бизнари улеттера, был дия уротын үннера. Кыра хорту пешеддереттен иккен ар кулыл бұттар. Онтан эхил курса оны сибинне иттен көрөрі, оннан ан, анал тұтуларын ор бұттар. Алта, алта арасадан ағалам бұд, алта құсыны ұротты бұтыр бұ. Оны да көрігітін ұтын қарын атаманы химена кәбіт олатта бәбіт. Обуктары көрәбет, ұқытабет қайыбетті. Оны үшуәй аяқ бөтер етібет. Ханасар болла қайкетігінші оған сәтті ғыл. Хеттіңі хүббет өткінер аң бастан, манна 30 бизоны көңілге ұйыппыттара. Кәндібер бұ көңіл бауытыптар дейін олаттар аттыр бизонлар. Хынжалар бұл бұлырын ойырға ұйтылы бұт бизонлар бәлірі мәтчіе. Оны бұ Нача тимпына иккәрдігар. Тимпына сирау ота. Біз оңырға сөпті бәхірінден. Бұ арыма қылылар бәд білігін әлбәні хелдер. Бұ оған сыллақ өлет үмігін көрдірігді. Мәхейім әдіскөй мекуыта тимпынай ғорнай. Сұнтарға Сергей Зверев қыл олын атынан народ ұсыран айымнетін кейінен ағылытығар республика бағылғайсы Николай Күттің ұлыға. Кәтегілі ағбарға әбек істас үлеті бүтен білген оборудованиялары установкалыр, монтаждыр үлеті бара тұрар. Бұл кейін орағай бұд асыңыттан өрілі ағылыты болықтақ,
Окурдук ол юрилер аллытыгар беге Ильдар Камыт Айсен Николаев келен кытын лыхтақтын долгуя кетавит. Тонна бы урагай бұд селега сетті, хебелегінде бұ битәк адерді сығыны кулисалар бұтын үйінде бұд, аппаратура бұд, экрам мұд, оппыт көшпет барда келен бәлем тұрар. Білген генералын репетиция болықтақ, Дегусской короттан кыл олын атынан үнкі театры келі, кыл сақыден оркестр келі, онына кәкке хұлыстар келілер. Онын мәлемден әнде. Усалдан дүпсінігер бір атты бойыттар, шелковниктар, скверлерін арайдылар. Үр сәрекемігер бір де кергенттен алты бір атты олықтар ұңырылдан бар бұттыра, онына бәйенлері төптері дойдыларғар әргілі біттірі. Онтан тылғы төріп біттірі, екі балтылара, онына ұлақан ұбайдыра үлелебіде. Памятник скверлер тұрора туғынан бағасана бұлырын келбеті, онына бұйыл көйетті 15 сылын көрсі олыққа келді. Онтан скверлер тұтуға аймақтар бары қолан үбін ойынан дүпсінге арайдылар. Өрөбүлкүн ытылыбыт Москва атамарафонга Сардана Трофимова өз төгүлүн бастаата. 4-2 километрик 200 метр унна трассаны кене 2 час субас мүйтө 2 күндө эгер сүйрөн марафон саңа рекордун олуктады. Онун аспыт сылга мебеэти олуктап рекордун хүлбөт осы күндөндөн тупсаран берди. Маны Сергей Сардана Трофимова бу сити хитинен олимпийский ойнолор нормативтерин толорду. Белетен аттака бетекке 200 келбит сүйрүк жактар Сарданага хеттем мүйтө 34 күндөндөн байыттарды. Сюрреньян хахалыдылар хиттахмен хайюревин. Меха кырытык ухугуннарар, күйс берер күрдік, хахалы ханга истер. Онар нучылы хангардақтарына кырытык арарамын. Сахалар хан қағытыларды, нучылар қағытыларды. Ну, любой білейші қағыда атағана үйеревин, истебин. Бүкенеттен жебер барын кырытык хенін ықтақпын. Ол кенеттен мея жарпын хағылы ықтақпын, потому что декабрьга чемпионат России турар. За границей им так хватит. Олиен был на бу марафон именно норматив олимпийский норматив толорго захпереш. Россия Лухан самый престижный марафон я хая полади. Призовой фон на массовка на олиен массово дионор на хакат толор блин не время усенен. Сюрю популярный был. Режиссер Дмитрий Давыдов чучала ден кинеті Россия кинотавр фестивалыгар бастын картыны болла. Онтан кинеға сүрін оруылы толар бұд Валентина Романова чискирай бастын жақтар оруылы ден бірігілі. Кинотаврға көйбіттері өрі боларын көрдік соғышы көрікка нағырадылатылар. Елизавета Васильева сұлғыр. Чучала ден кинеға саас ортолуғы айылғаттан айдарылағы әмчет жақтар туынан көстір. Кенеттен олықтақтыр бұка бары салылар толылар күрдіктар. Олды болылар алжарқай аңна атағына кенере абырыр кақтағы. Қартығына аң бастықтын Россиятағы кинотавыр бөден кине фестивалі кіргітінна. Оны тұта күйі үрігейін білі. Просто не ожидали то, что получим приз, потому что Якутское кино впервые на кинотавре. И вот. Вот такая большая награда для всех нас. Я думаю, что это большой стимул для всего якутского кино. Кино устутугар бир тутах кии оператор Иван Семенов карагы карагынан устута картына тайылбат эйгетин арьер. Кини бүтэхигер дылы бу улахан үле чыпчал үрдүккет ақсы эреден санаанды көрбет ағым денедер. У нас уже начала появляться надежда, прочитав уже рецензии от кинокритиков, увидев оценки. Ну и в конце уже у нас появился такой прям комок, когда была уже надежда, то, что мы что-то получим, может быть. Режиссер Дмитрий Давыдов кинени төрәбит улугар аммага ый аңарын игер устубут. Маныха улахан павильон, бөдөн студия, декорация, үрдік тамна, отынан көгінен кергеті онугар, қайдақ кыларынан туық барынан айымнилақтық үлелебіттер. Қартығынаға сүрін оролы Рыхыт Валентина Романова чыскырай толырды. Устуго барығы кине кейіні долгутар толкуйдатар гына ойнен кинотаврға бастың жақтар оруала аты зетісті. Я не верила, до сих пор не верю. Ну, везем. Везем. Спасибо всем.
Чучала бүтін рассерінен гран-при нылыта саха кинематографиятыгар өссі бір чалхайстихи. Келінгі кемге беге республика бұтталанна жұнысты бұт қартыналара аңдойдуны тілее көтілер бірісті ахместаға тіксәлер. Беге тұспытнан істер білер қуаталарда болулар. Манна дағыда нәттәққа менүрдібер күн қаханды кербет кейіне бүкіннерге Гренландияға ұтылы бұт аңдойду таға кинофестивальға бастың полнометражны кейіне болла. Онын саха кейінеде күнтен күн саңаттан саңа кербейіне дабайын ер. Онтан кинотаврға бастабыт чучала кейіне кейін қыранға әйіл тақсыға. Елизавета Василева, саха телебеденде жүкіз қай. Бүйінгі соның мұт етіннік жәген болың көрсеқа дері.